tener al tanto a las nuevas generaciones qué es Argentina también, porque es miles de culturas acá se unió. Has realizado distintos eventos y presentaciones con la cultura. Este año seguramente también vas a estar presentando y difundiéndola. Este año estoy pensando y estamos pensando que el año pasado tuvimos el gusto de que vos participes a un proyecto de 149 aniversario del nacimiento del padre Komitas, un compositor y sobreviviente del genocidio armenio de 1915, y este año se cumple su 150 aniversario. Este año la clave quiero dar al 150 aniversario en distintos países, Chile, Brasil, que yo estoy ya al tanto hablando, organizando, acá en Córdoba, en Buenos Aires, ayer estaba hablando a España, Australia, hace 2 días estaba hablando. Bueno, seguramente vamos a tener información de esto para poder acompañarlos, ¿no? Obvio que vamos a tener la información, esa es la idea, obvio. Bueno, Gagui, nos encantaría seguir charlando, pero vamos a irnos ahora a un corte y si nos podés tocar algo, compartir algo para que podamos escuchar un poquito la difusión que haces de la cultura. Con mucho gusto. Y a todos aquellos que les gusta el teatro, un teatro distinto, un teatro que va experimentando sobre la marcha, les proponemos ver esta entrevista con 3 Son Multitud y, por supuesto, tener en cuenta y agendar bien los datos para poder disfrutarla. Bueno, y ya hemos comentado un poquito sobre la obra, pero volvemos a invitar a toda la gente. ¿Recordamos la fecha, el lugar de esta obra? Vamos a estar los últimos 4 sábados de marzo, 9, 16, 23 y 30 en María Castaña, Tucumán 260, a las 22 horas. Pueden hacer reservas al 423 55 29, así que ya vamos a estar despidiendo la temporada de ¿Qué pretenden de nosotros?